Mimawlte nangawn zong aw na tel lawmlawm. Lamdang in aw a thupi e, aw a lamdang e, aw a hontelna. Kipakin nuamna la sa ni. Nuamna la sa ni. Lei hi zong aw na tel lawmlawm. Lamdang in aw a thupi. Khat vei tawh aw a lamdang e, aw a thupi e. Aw a lamdang e, aw a thupi e. Na itna, aw na hehpihna. Mimawlte nangawn zong aw na tel lawmlawm. Lamdang in aw a thupi e. Halleluiah. Amen. I lai in ah Pasian in ah kuamah teel lah nei lo hi ci ngiat hi mate. I lai in ah a thakin ah Topa hong hopih ngiat ta hen. Topa mai-ah a cing lah kuamah om lo hi hang. Leitung mite in ah hong simmawh phial mah leh Topa mit ah manpha ngiat hi hang cih a thakin ah kiphawksak nuam hi hang. Satan in ah tuhun tak ciangin ah hong zat mahmahna khat bang hiam cih leh vantung hong lunggulhsak nuam lo hi guai. Khangnote sungah vantung ut lo pawlkhat khat om ta hi ei. Ahi zongin ah a thakin ah khat vei kiphawksak ding hang. Eite i lametna pen vantung petmah hi a, vantung om kei leh i upna, i hanciamna pen a mawkna hi ding hi. Topa in hopih ta hen. Tua i lasak kik ding bang ci hiam cih leh, van Jerusalem thak ka tun ni ciangin ah lungkham dahnate om nawn lo ding hi. A lungkham a hong pai zong om kha ding hi hang. Dam lo a hong pai zong om kha ding hi hang. Ahih kei leh online pana hong ente ut ngeungau napi dam lohna maw, buaina tuamtuam tawh a pai thei lo om kha ding hi hang. Ahi zongin ah vantung gam i tun tak ciangin ah tua haksatna khempeuh om lo ding hi. Amen. Hih la i sakna tungtawnin ah Topa in ah vantung lunggulhna hong guan ngiat ta hen. Amen. Hih ka khualzinna gam pan ni khat ni ciangin ah, gam pan ni khat ni ciangin kei hong honpa kiangah ka lengto ding a, dawimangpa hong bawlsiatnate om lo ding. Cik ciang ka tung ding hiam hong honpa? Khat vei tawh maw, hih ka khualzinna gam pan, hih ka khualzinna gam pan ni khat ni ciangin kei hong honpa kiangah ka lengto ding a, dawimangpa hong bawlsiatnate om lo ding. Cik ciang ka tung ding hiam hong honpa kiang? Hih lei gentheihnate, theihnate om nawn lohna mun, kei hong honpa kiangah ka lengto ding a, van Jerusalem thak ka tun ni ciangin lungkham haksatnate om nawn lo ding. Assyria kumpi gam sung, Assyria kumpi gam sung, Judah mite, oh, suahtakna i ngah ding a sawt lo in ah, suahtakna i ngah ding a sawt lo in ah, Topa mi siangthote hong khop ni ciangin, te hong khop ni ciangin lungkham haksatnate om nawn lo ding. Amen. Hih lei gentheihnate om nawn lohna mun, kei hong honpa kiangah ka lengto ding a, van Jerusalem thak ka tun ni ciangin lungkham haksatnate om nawn lo ding. Hih lei gentheihnate, hih lei gentheihnate om nawn lohna mun, Kei hong honpa kiangah ka lengto ding a, Pa Jerusalem thak ka tun ni ciangin lungkham haksatnate om nawn lo ding. Halleluiah. Amen. Guai, tua mun ngak ngai ngaungau taktak sa mang ei mah taw. Amen. I leitung nuntakna gimhuai lua mahmah ta mah taw. In ka lungsim hong khoih kha mahmah la khat om in ah, tua in bang hiam cih leh nong itna. A beisa hun sung teng pen khalam thanem mahmah, kei le kei ka khalam nuntakna bang hi leh pen kiam cih taka kiam. Khuamial sungah mangcip bang tawh kingaihsun hi. Ahi zongin ah hih la Topa in ah siapa tung a piak mah de. Hong khoih mahmah bang hiam cih leh, a mial pen sung ka om zong Topa nong mu hi. Amen. Halleluiah. Tunin nang phawk khak man tuni taka hiah om hi teh. A niam pen ah ka om zong Topa kei nong phawk hi. Na itna huang sungah kei nong tumpih maw? A mial pen sung ka om zong Topa kei nong mu hi. Lei theih hi leh lei zo kei ning nong itna. Lungsim tak khat vei sa lai ni maw, a niam pen ah ka om zong. A niam pen ah ka om zong Topa kei nong phawk hi. Nong itna huang sungah kei nong tumpih maw? A mial pen sung ka om zong Topa kei nong mu hi. Lei thei hi leh lei zo kei ning nong itna. Van le lei ni kha aksite. Van le lei ni kha aksite hoihna sut zawh ding hi kei. Oh, tuate sangin Topa kei nong it zaw hi. Topa kei nong it zaw hi. Leitung mit tawh a it huai zaw mi tam. Leitung mit tawh a it huai zaw, ngaih huai zaw mi tampi om. Himahleh kei nangawn nong itna nong ban. Nangawn nong itna nong ban. Sa lai ni maw, guai, van le lei. Van le lei ni kha aksite hoihna sut zawh ding hi kei. Tuate sangin Topa kei nong it zaw hi. Leitung mit tawh a it huai zaw, ngaih huai zaw mi tampi om. Himahleh kei nangawn nong itna nong ban. A niam pen ah ka om zong. A niam pen ah ka om zong Topa kei nong phawk hi. Nong itna huang sungah kei nong tumpih maw? A mial pen sung ka om zong Topa kei nong mu hi. Lei thei hi leh lei zo kei ning nong itna. Gan kigo sisan buakna tawh. Gan kigo sisan buakna tawh. Khatsung mawhna mai-ah. Khatsung mawhna mai-ah. Oh, Jesu hangin a tawntung ka mawhna mai. Jesu hangin a tawntung ka mawhna mai. Nong itna in kei hong phongto, nong itna in hong lakto. Nong itna in kei hong phongto, nong itna in hong lamto. Nong itna hang bek hi ka lungdam zawhna. Nong itna hang bek hi ka. Khatvei a lamah ka ngaihsun kawm i sa lai ni maw. Gan kigo sisan buakna tawh kum khat sung mawhna mai-ah. Gan kigo sisan buakna tawh kum khat sung mawhna mai-ah. Jesu hangin a tawntung ka mawh pen ah ka om zong, a mial pen ah ka om zong, Topa kei nong mu hi. Lei thei hi leh lei zo kei ning nong itna. Kong biak uh Topa Pasian, ka kilawm man un ah tuni na maipha zong kha ding hi leng kilawm het kei ung. Ahi zongin ah Topa, a niam penpen mun ka om nangawn uh zong nangman hong mangngilh lo in ah, ko le ko kidaithan a mial pen sungah ka om zong un ah hong awlmawh lai-in ah hong mu Topa, na hang pekin ah tuni na maipha hong zong thei hi ung. Na Kha Siangtho in ah kote laizangah hong om inla, mimal khat ciat i lungsim sungah na hong sem inla, tuni tak ka revival nitak masa sungah Topa na hoihna a thakin ah hong musak in. Ka ciah uh ciangin ah a kibangin ciah lo in ah Topa kilamthakna khat teitei nangma itna a telsa in ah hong ciahsak ngiat lai ta in. Praise and worship nong ompih lungdam ung Topa. Ka hun neih lai khempeuh zong ompih lai ta in ci-in ah i thute khempeuh ngen in ah, ka maihut ngat uh ka hun ka vai uh ahi zong ka nuntaknate uh na khut sungah kong ki-ap uh Topa Pasian. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Tuni takin hih lai munah ei teng hong puak i biak Pasian in pahtawina khempeuh tang masa ta hen. Na ut mana hong pai na hi kei zaw, Kha Siangtho hong sawl ahi hi. Tua Kha Siangtho in mimal kim hong hopih ciat ta hen. Hih bangin ah revival meeting, khanlawhna, mate, crusade, cialpi i neih ding pen i gelgel zong hi lo a, Pasian i hong vaihawmsak liuliau ahih manin ah i biak Pasian min i phat masa hi. I siapa, Sia Mung San zong tuma lai-in lametna lianpi tawh i sam a, ahi zongin ah Topa deihna hi kenteh, galpa in ah khaktan nuam ahih manin ah hong lem lo hi mah taleh, tuni-in i lametna sangin ah Topa in hoih zong gelsak hi cih i deihbawl a, i kilungkimsak a, tua ahih manin tuni zing ciang thai ciang hih hun tomno sungah Topa in ah i siapa tungtawnin nang le kei hong hopih ding a, ama sungah khamuanna hong pia pelmawh ding hi cih pulak nuam masa hang ei. In a beisa nitak li sung KLAC ah nuamtakin ah hun kizang a, biakinn pai zo lote in ah online panin a na ngai ciat ding zong i kilamen hi. Ahi zongin ah a phuala ngaih mah nuam zaw veve hi. Tuni takin ahih leh online pan hi lo in ah a phuala a gei tektek panin ah eite in ah ama thu nungta za thei ding ahih manin ah tua pen i hamphatna lianpi hi cih pulak nuam hang in, i siapa hun tampi pia nuam i hih manin ah eite in ah thu dang tampi gen kei zaw ni in. Tuni tak a khatna hi a, ZAC ah zing ciangin ah, mate, zingsang sun nitak siapa in ah hun thum kizom manin ah hong la ding a, thai nitak a tawpna hi ding hi. Tutung hong zin maw? In, nidang ciang hong zin kik a leh a tuam hi pan ding ahih manin, hih hun tomno i ngah pen am mahmah ni, am mahmah ni, i lawmte hong neng ngaih ni ci-in ah Jesu min tawh kizawn phapha hang. In, tutung in ah hih hun tomno sungah i thubulphuh pen bang hiam cih leh, Topa lamah kihei kik ni. Topa lamah kihei kik ni. Nidangah kihei khin a, kihei kik ni. I zekai ma-in cih thubulphuh tawh siapa in ah hansuahna hong nei ding hi. Ahih leh tuni tak a i thubulphuh ding siapa hong teel Lai Siangtho mun kong sim ding a, Lungdamna Mate a lian 5, a neu 3na hi. Lungdamna Mate Lai Siangtho a lian 5, neu 3na ah, kha thu lamah zawngkhal a kisate sungah vantung ki-ukna thu om ahih manin thupha ngah mi ahi uh hi. Tuni-in ah kha thu lamah zawngkhal kisa hong pai mite pen thupha ngah mite i hi hi. Topa in vekpi in thupha hong pia ciat ta hen. Tu-in ah Topa min phatna la hong sa dingin ah i siapa Sia Hang i sam ding a, tua khit ciangin ah siapa Sia Mung San in ah a tawp dong ama deih bangbang hun hong zomto suak ding hi. Tua ahih manin ah i siapa le Kha Siangtho i muakna in ah khut beng ziahziah in ah amau hun a pia pah ni leh. Khai le guai, tuni takin ah kei hong hampha deuhdeuh ing in ah made, Pasian min phatna hun pha ngah ka hih man lungdam ing. In la thak kong sak sawm kei a, ka lungsim hong lawng mah ci zelzel ni in ah, Jesu hong nai na hi gige made, i theihtheihsa in a lamalte ngaihsun kawm ding hi hang. Khat veivei ciang ngaihsun kei, bang hang lungkhamna tam pha deuh hiam, bang hang siatna tam pha deuh hiam? Lai Siangtho hong gen a tangtung na hi zaw hi. Hih la tungtawn panin ah i vekpi Topa'n hopih ngiat ta hen. Hih leitungah mawhna tam a, a kisia ding hi khin zo ta. Kiniamkhiatnate om thei lo. Lungkham huai lua hih leitungah, Jesu hong nai na hi gige. Lungkham luat ding zong hi tuan kei. Lai Siangtho hong genkhol sa hi. Jesu nang kiang hong nai na hi zaw. I kim i pam awging khempeuh, i zak ciang lungkhamna hong pia. Bangci leng i lungnuam thei ding? Pasian muang leng i lungnuam ding. Jesu hong nai na hi gige. Lungkham luat ding zong hi tuan kei. Lai Siangtho hong genkhol sa hi. Jesu nang kiang hong nai na hi zaw. Sanggam nang na lung a kham maw? Leitung hun hong kisiat ciangin lungmang kei un la, lau kei un. Ci-in i Pa'n kam hong ciam ahi aw. Jesu hong nai na hi gige. Lungkham luat ding zong hi tuan kei. Lai Siangtho hong genkhol sa hi. Jesu nang kiang hong nai na hi zaw. Jesu hong nai na hi gige. Lungkham luat ding zong hi tuan kei. Lai Siangtho hong genkhol sa hi. Jesu nang kiang hong nai na hi zaw. Jesu nang kiang hong nai na hi zaw. Topa in i vekpi hong hopih ngiat ta hen. Revival Meet i a zan khatna hun hong kipansak ahi i biak Pasian minthanna khempeuh tang tawntung ta hen. Amen. Lungdam hang ei leh, media te zong lem nop lua ei, ai leh. Kum thum khit ciangin ah i kimu kik a. Okay. Siapa kifit e. Lungdam ei sia. Kum thum khit ciang kimu kik hang a, a mun le mual zong mun dangah kimu in, hih vak kawikawi tun kei nipi kal khat kim khong a om ta hi ing in ah, he, suak ve maw, nipi kal khat val deuh khong om ta ing in ah. Vak kawikawi in ah i biakinn lui mun ding dan bang ka mitkha bawl thei nawn vet lo e. Zong ka nawk kha phial uh tam, ka tourist makaipa, ka tour guide pa Tuang Boi in bangmah la hong gen kei ven. In ah hih lai-ah mun nuam tak mai, hiah nong a sanga zong zaizaw, mun le mual zong zaizaw pek khat ah nei i hih manin ah Topan hih pawlpi a haksatna tampi tak kawmkal ah tonpih hi cih kimu mahmah hi. Hih ciang hong tonpih i biak Pasian minthanna khempeuh tang tawntung ta hen. Amen. Lamakaite tungah zong lungdam. Sawlong saksak Sia Hang tungah zong nakpi takin ah lungdam hang e. Sia Hang pen zatui phim tawh kua vei hong dawt ngei pa hi in ah, la hong saksak tu zanin zong nakpi takin ah lungdam e. Iah ka banah khawl vet lo a kua vei, 11 vei zaw maw le, kua vei maw le, phim laih vet lo a hong dawtsak ngiatngiat maw. Na ken la dawh lel a man la hong dawtsak lel cih danin lawmte tawh i lai-ah kithuah khawm kha kik ahih manin nakpi takin ah ka lungdam hi. Youth camp a dinga i speaker ding Sianpi Zang Mete, US leitang panin ah hih lai munah kimu kha ka hih manin nakpi takin ah i lungdam sawnsawn hi. Guai, lungdamna ding vive hi mete. I biak Pasian minthang ta hen. Ok, tuzan in ah thu tampi tak gen om ahih manin ah kipansuk pah semsem mai ni in ah, thu makai tamsak kei mai ni ei le aw. I thulu dingin ah tuzan a i thulu ding a kong telkhiat pen nang hau maw zawng cih hi ding hi. Hau kisa na hia, zawng kisa na hia cih hi ding hi. Media ah i kikhopnate mu zel ing a, tuzan in ah, tua tungtawn in ah media panin ah live hong kikhawm teng khempeuh zong tungah zong a thakin ah hong muak kik nuam ung ei. Lai Siangtho i kingakna, tu tunga i kingakna Lai Siangtho bulphuh sim masa ni in ah, Jeremiah i kah la lian 3 a neu 40na ah, i gamtatna sate limtakin ki-en pha kik in, Topa lamah kihei kik ni a cih pen tha ngah mahmah ing in. Topa lamah kihei kik un ci loin, Topa lamah kihei kik ni ci hi. Tu tungtawnin, tua i kimuhkhopna tungtawnin, a hi thei khempeuh le lungsim a kiniamkhiat zo khempeuh Topa lam a kihei ciat dingin Topa mimal kim thupha hong pia kim ciat ta hen. Damdamin ah ama lam i na hei loh khakna om tam maw ci-in ah ei le ei kingaihsun ding hang a, na gei-a pa na ngaihsun kei inla, kei zong ngaihsun ken la, nang na kingaihsun inla, na innkuan na kingaihsun inla, na innkuan uh kha lamah na ci uh a dam hiam? Na sabuai tung uh ah bang om hiam? Na lupmun tung vuah na kigup tam penpente uh bang thu hiam? Tuate tawh Topa kituak kei a le tutung i revival in ah ama lamah damdam in ah kihei lo ding i hiam ci-in ah tutung in ah a kihanthawn hi dih ni. Maranatha bang na gen hiam cih leh, hih thute ngaihsut nuam i sa hiam? Ahih kei leh i mangngilh nuam zaw hiam? Bang thu hi tam maw? Eite in Jesu thu tam gen semsem leng ama Pasian hihna i tel semsem ding hi. Halleluiah. Eite in Pasian itna, Pasian thu, Jesu thu tam gen semsem leng Pasian ahihna i tel semsem ding hi. Bang om lai ei nuai-ah, i muhna kitel semsem ding hi. Pasian na i sepna sungah zong Khrist thu bek i gengen ding ahi hi ci guai. Tua ciah kei bang thu dang lua gen ding nei het lo. Jesu hong itnate, ka testimonies-te, thanem mahmah om laitak hong bekbek ngaihsun in Jesu itna lo ngal kei bang ka gen ding om lo e. Khrist thu bekbek i gen ding ahi hi. I kikhopna mun peuhpeuh ah Khrist le hong hotkhiatna thute bekbek gen un. Eite Jesu thu tam gen semsem leng tehpih om lo Topa hoihna i tel semsem ding hi. Halleluiah. I tam gen penpente thu kitel hi. Nung World Cup sung teng bang lawmten koikoi a pai leng World Cup thu bekbek gen ahih tak cianga kei bang bawhlung sui siamte min ka theih ngei lohte khong theih lawh gawp e. Tua dan khat a Korea menta menta mite a pakta mahmahte gei-ah om leng tua lam bekbek hong gen uh ahih tak ciang i theihna hong kibehlap e. Tua dan pianin tu-in eiten zong Jesu thu tam gen semsem leng tehpih om lo Topa hoihna i tel semsem ding hi. Topa min kong hopih ciat ta hen. Ok, Mate a lian 5 a neu 3-na hong sim lai ning ei leh. Kha thu lamah zawngkhal a kisate sungah, kha thu lamah zawngkhal ci-in, zawngkhal cih ciangin thanem kisa, zawng kisa, neih nei kisa lo a kisate sungah vantung ki-ukna thu om ahih manin thupha ngah mi ahi uh hi. Zawngkhal a kisate thupha ngah mi ahi uh hi. Khat sim lai ni, Late 42:1-na ah, sakhi in tui luang sialsial a lunggulh bangin nang ka hong lunggulh hi, ka Pasian aw. Sakhi in tui luang sialsial a lunggulh bangin nang ka hong lunggulh hi, ka Pasian aw. Tutungin hih Malay leitang kong sikna ah thu ngenin Topa ka ki-ap ciangin ah ka lungsim sungah hong lian mahmah khat om e. Tua tawh kizui-in youth camp, KLS youth camp te zong teci hong pang takpi ngei in tangvalte in. Khat in bel a mun a teci pan hun ding ngah lo ahih tak ciangah biakinn ah ko gel face to face a aman teci hong pang kik in. Hih Malay leitangah khangno a lungkham tam mahmah. Malay ah a lamet bang lo a tun ciangin mainawt thei nawn lo ci a kik a lem nawn lo. Mi inn peuh ah om in biakinn peuh bel in kisuang kawikawi. Khat pan hong gen bang ka lungsim pen sehnel gam a sa mahmah tawh ka kibang a. Sakhi in tui luang sialsial a lunggulh bangin e, sehnel gam a sa mahmah bangin ka om a, ka nuntak ka sungtawng pen. Tua ciangin youth camp te ah Pasian kiang ki-apin khitui tawh Pasian ka sap ciangin tun bel daitui hong tak kiukiu a, ka sung a vot danin om ta ing ci. Tua ka thungah pen bang hiam cih leh kong pai ma pekin ah Malay leitangah khangno a lungzing nak tam lua. A lamet bei stress le anxiety tawh kidim, ihmut lakham lo, lauhna tawh kidim tampi tak om hi cih tutungin za in. Lungnuam het lo hi, tua panin ah Topa'n hotkhiatna hong pia leh i lunggulh mahmah khat hi. Ok, pai ni ei leh. Neu lai-in ah i a kimu takin cin tua nungakte zong na mu nu cin ah. I neu lai-in ah i uk mahmah khat pen TV et hi. Neu lai-in TV et muhnop kisa mahmah in, a taktakin ci leng video, movie muhnop mahmah cih thadah ka late in ah taden a gen bek uh zong muhnop kisa ahi ve. Ki-en hek hak mai, muhnop kisa lo mai, ko i neu lai taktakin bang a no na tua ci uh tam bel thei khang in ah. Ki-en sim. Khat en sim takpi e, ka neu lai khat ka theih gige khat maw. En nuam lua a kilai ging bang za kei. Inn neite'n i lut ding hong phal lo e. Ahi ding mah hi khat veivei ciang e. Inn sung nin mahmah sa mai ciang a maw ei TV etna bel. Hong en phal lo uh in ah, tua leh kongkhak gei ah pang in ah, lawmte'n a vang pan khawng ah en sim takpi ngei e. Tua leh papi khat in ah lo khawh ding vai ahih tam a inntekpa mu nuam a kongkhak kiu e. Koi hong hon pak dih ve, na pa tawh kimu nuam hi ve ngaw ci in ah. Krak ci a hon lian pen maw, lut ziahziah mai ve uh ngaw guai. A TV en nuam lua e. Tua ciang ka zak ngei zel a, hih ei a Kawlgam lam a bang hi leh TV et man pen singkhuah kipia cih khawng za ngei kai ve. A tua lian bel ken bel ciam ngei keng in ah, TV et ding nak a leh mi khat in singkhuah khuah nih maw, khuah khat in a phengphe deuh ten bel a inntekte singkhuah mah gu in ah, tua tawh amau TV en cih dan khawng zong om le kilawm in. Tua leh tua TV pen muh nop kisa mahmah tua hun lai. Tua ciangin tua hun lai thu gen leuleu leng a lim i sak mahmah, i nek laitak a a khum dakdak pen maihuan ahi ve. Maihuan pen ne leng khum dakdak hi tua hun lai-in. Tua ciangin tua hun lai-ah i moh pen a dang hi lo in ah maihuan cih khawng. Tua ciang bang a leh thaksing i thei na guai. Thaksing khawng lim mahmah ahi ve, thaksing khawng. Ko bang ute khawng tawh thaksing khawng to in ah, ute nung kizui in en zong duih tak ciang a, a kamtam bawl kihi in ute toto sak in ah, ei gei a mutmut pau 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 lel. I nute ang tangthu gen sa teng en gen kikkik in sanggamte in thaksing toto in ah, ei zong hong hawm in ne in. Tua ciang a, a lim mahmah dang khat om leuleu i neu lai a, kawlkai khawng i nek ciang khum dakdak hi ci veng aw. No lamah na ne bang khat uh tam thei khang, ko i ka neu lai i khankhiatna kibang lo i tak ciang a, ka nek ngei khat uh pen no na neu tam thei keng in ah, bang hiam cih leh hiangpa, na thei uh na guai. Hiangpa a hawng pet in ah, tua pen hai leng lingsi dan nam veuveu e. Khum pian kha pian in tua khawng hai cuatcuat in ah. Tua leh singteh nam khat leh singhawng nam khat leh bang a leh khat hel in a hai leng hong san ahi ve. Tua khawng kunza dan a ngaihsun in ah lim kisa a kine. I neu lai a i mohte ahi ve. Ka theih gige khat bang maw, hih ka ba sia ci cina, bang a hih GD a nawi a hong bual uh Kawl ta zeih tawh hi in ah, a kinekna bang pen lumlet kik in ah liak in ah kikhel. Kikhel hi ve. Kikhel in ah lungkim tak a i liak khit ciang a tua pen zel in ah hai in ah tep. Cih pen, tua pen ei lei hi lo, mi paih ahi ve. Tuate lim kisa mahmah. Ahi hangin maw, na na ngaihsun ngei uh tam, khang kikhel e. Khang kikhel in ah, neu lai-a TV muh nopsa mahmah, tua TV te zong, smart TV zong hi khol lo, a nung a kum vevate hi ven maw. A man bangsa beubau a kum veuvaute ci leng. Tuna hun hong khangto semsem in, TV ki-en nuam nawn khol lo, World Cup khawng ahi kei buang a leh, ei tablet tawh, ei iPad pet cihte khawng leh iPhone phone Android te tawh ei deihtek ki-en khia ziahziah ta e, tu lam ciang. Ei deihtek kimek khia ziahziah. Naupangte zong tua dan mah, nidanga TV te kideih nawn dek lo, wifi tawh kizom in. Tua le maw, nidanga hihte lim ka sak mahmah pen nung deuh lamin ka nek kik sin le ka paten huanin, neu lai-in khum mahmah hi ka ci hi vaw, na khum nawn kei. A hangin maw, hihte sangah a khum zaw na tam lua ta e. A khiatna bang, nidanga manpha i sak mahmahte pen mi bangah i hauh kei loh hang, leitung khantohna tawh kizui-in kalsuan to i hih tak cianga, nidanga nate sang tuhuna nate hong lemto zaw deuh ta. Nek zong hong lim zaw deuh ta. Tua ko hun lai sanga tua hong khangthakte zong a mel a sau zong hong hoihto zaw in, a tha zong hong gol zaw deuh ta. Bang hang, i nek hong lim deuh ta e. Nikten puansilh en leng, nidang lai-in bang zong hi lua, ka pa i gen ngei khat bang hiam cih leh, puan tenten khat deih beh tak hi ngei maw, ci ngeungau ahi ve. Ka pa i puanten pen ton thingtheng ta e. A tung pan man hici khah suk leng hici banga spring na tual ta e, kiton thei ahi ve. Tun ci leng maw, ei i khualzinna ciang bek a zong puanten hong kilet song ei tak cianga ei puanten teng thil cianga ka pa puanten ka puak zong tawm nawn lo e. I hauh kei loh hangin i nunzia nidang sang hong kilamdang to zaw deuh. Kiziam e de. Nidanga TV te ki-en nuam nawn lo, nidanga ante lim kisa nawn lo, i omzia hong kilaih to deuh, zawnna pan hauhna lam kimanawh deuh ta cihna ahi ve. Nidangin Mungsan nang computer khat nei ding, cycle khat nei ding a, tua dan in a om ni teh khawng ci leh nu vok kei cycle ka neih petmah ding a mualdawn meikai et mahmah bang do dia ci ding ka hi ve. Ang i theih loh kalin Kawlgamah cycle khawng bang a kinei dep na hi mai. Phone khawng kizang dep ei khop takin. Tua leh pai zel dih ni. Nidang lai-a ko i cimphawngte tuhuna cimphawng hong hi nawn lo e. Nidang lai-a ko i cimphawngte kibukteh khawng hi-in, no na bangci kinei uh tam ko bang hi le ung. A zong ding pen in nambat 20 tanvei sim e. 1, 2, 3, 4, 5, sungah lawmteng kibumang. 20, 29, 20 sia ken va zong. Ka muh ma a khat in hong khoih kik mana le ken zong kha leuleu. Hong khoih kha lo a, a vek vua ka muh a le ka muh masak pen in hong zong kik leuleu. Tua hun laite khong nop peuhmah hi e. Laileng khah. Laileng khah bang, ka ute khat bang ka muh gige, ka et tha ka ngah mahmah. Laileng khah in a lengsak vengvang, i mit in zong mu zo nawn mel lo. La gamla taka laileng a khah pen la in ah singbul khat a hen in ah a gei ah lum hithiat e. Neu lai bang uh a nop veve dan. Lungleng kik zezen. Internet cih lah om lo e. Numeite zong kimawlna hi dan hi in. Tua ciangah pasalte i kimawlna khat leuleu pen gopawng thau. Gopawng thau ci in ah a thei om ni. Gen Z ten thei ding. Alpha generation ten bel hong thei nawn lo kha thei ding. Gopawng thau pen, gopawng thau hi in ah. Gua, bamboo maw, gua tawh kibawl hi in ah, hi ciacia khawng a sung a vang hi in ah, laihai ziahziah e. Laihai ziahziah in ah, tua lai a nen pen a bul a thun in ah, ciang khat tawh dawt in ah, a dawn a koih in ah, i hai in ah a hang pen a bit nadinga maw, i ciltui teng tawh e. A bit nadinga ciangah khat thun beh leuleu in ah, a kikal ah pressure khauh mahmah hong kibawl e. Huih dim ahih tak cianga, tua deih taka i sawn toh veve cianga phang ci in ah, i tak khawng hong khak le tak seuhsauh ei ve. Cil tawh a kihai ta ci zong nam seuhsauh e. Tua hun lai-a ka theih gige khat ka gangte dailen buk ah, tua hun lai-a tui kizang lo ahih tak cianga, lai kizang ahih tak cianga, dailen buk khawng a kiluh ei ve. Bang hang, tua i gopawng thau tang ding e. Tua hun ciang tua dan hi nawn lo. Tua dan hi nawn lo tu hun ciang. Khang nak kikhel lua. Nak nop lua ta tu lam ciang. Ok, hih bang gen nih nei le ahi hangin leitung nuntak zia le kha lam nuntak zia pen kilehbulh. Na ne thot ngei tam. Leitung nuntakna bel zawnna panin hauhna manawh semsem leng nuamto semsem ahi ve. Hih bangin gen dih ni aw. Leitung zia ah mihaute hampha a, mizawngte hamsia hi. Leitung dan ah homeless te khawng hamsia mahmah uh ahi ve. Mihaute cianga hampha mahmah uh. AC nuai-ah om uh, a mawtaw uh lah AC, a zum uh lah AC, amau a dinga khualum in phamawh nei nawn lo. Ahi hang kha lam thu ah bel zawng a kisate hampha a, hau a kisate hamsia hi. Topa'n hopih ngiat ta hen. Kha lamah hau a kisa mahmah, kisap nei kisa nawn lo. Khat in thu gen le zong zak nopsa nawn lo. Nek ding zong thei nawn lo. Khat in la sa le zong ngaihsutna om nawn lo. Thangahna mahmah zong om nawn lo. Kha lamah hau a kisa loten nek beh ding nei lo tak cianga, amau hau a kisak mahmah uh hang Topa tawh a kizopna, a kitattatna hi zaw. Tua hangin ahi ve, kha lam thu ah zawngkhal a kisate thupha ngah hi a cihna. I maw, Mangmuhna sungah, a lian 3na sungah, Laodike pawlpi pen Pasian in laikhak ahi ve, Jesu in laikhak in tai ahi ve. Bangci ta hiam cih leh, no hau kisa ci ahi ve. Ahi hangin a zawng a mittaw, puansilh ding a nei lo, a hehpihhuai, a lungkhamhuai na hih lamtak uh thei loin, kote ka hau na ci uh a, bangmah kisap ka nei kei na ci uh hi ci e. Laodike te hau kisa lo ahi hangin Topa'n bang ci, no maw bangmah a nei lo hi zaw ve uh teh aw, hau na kisak uh hang. Tuni en ni ei leh i pawlpi i biakinn, i vanzatte kicing, music instrument-te zong kicing mah inteh, i mun i mual zong hoih mah inteh, ahi hangin a leitung lamah i hauh mahmah bangin ah kha lamah i hauh luat a kisap i neih kei a leh guai hong lem lo ding ahi aw. Tuna pawlpite kihau lua e. Kha lamah ka testimony tawh gen ni in ah, bang om hiam cih leh, a zawngten kisap hau in deih hau ahi ve. A zawngte kisap hau mahmah hi ei guai. Deih hau mahmah uh hi ei. I van paih ding khat, i van paih ding khawng a zawng a kisa mahmah khat in na deih lai mahmah thei hi ei. Hih ci gen ni ei leh aw, 2013 in a tui kiphum in ah, bang hanga tui kiphum ka hiam cih leh, ka kum cing ahih cianga tui kiphum ka hi ve. Tua leh tui suahna bangmah zong thei se lo, tui kiphum e. Kum cing ta ahi, tui kiphum in cih hanga kiphum hi mai. Siate gen dan le mi gilo a kawt pempam sang kitho kha kigilo. Kawt suk pempam gilo veve. Tua le tua lai tua dana kawt suk pempam inah 2017 cianga Jesu i sapna aw za in tua pianthakna taktak ngah kai ve. Na ngaihsun in aw, tua pianthakna taktak ka ngah lian ciangin ahi ve. Kisap hau lua hi mai. Deih hau lua hi mai. Duh hau lua hi mai kha thu ah. Khat in Pasian thu tomcik gen bek le zong ka khitui luang. Pawi kisim Mizoram ah, pawi sim inah ei mi khangnote in lasa in phatna luang khawm ah, inn ka tun ciang, van inn nuam ka tun ciang cih la hong sa uh in ka khitui luang ngelhngelh, tha ngah lua. Tua khit cianga bang kisa leuleu, siate khat mah la siam evangelist in la hong sa inah, haksa sa ing Pasian nasep hong do lah tam ei, i pumpi tungah meima tampipi hong bawl uh ei. Ahi hangin Pa itna in kei hong sawl ahih manin Pasian na sem loin ka om thei kei cih ka hong sak ciangah tha ngah lua in ka om mun pana ka khitui hong luang ngelhngelh e. A tawp zanah bang ci, teci pang nuamte in hun hong ni ei ci-in lawmte teci pang zel. Ka gei-ah ka lawmte khat om in tua kiangah kei zong teci ka va pang mai dia ci e. Teci ka va pang mai dia ka cih a leh, aw va pang ve, tha na ngah leh va pang o hong ci-in va pang khia in, ka ute khawng in Lai Siangtho tomcik bek sim le zong tha ngah lua. A khiatna bang, nidang lai-a tua sang i senpi loh zawk deuh lai-in mailim i sak mahmah dan a Pasian thu neng cikcik na leng limsa ngaungau kai ve. Nang zong tua ci ngei lo ding. Na pianthak tung lai-in maw, tawmcik bek kigen le zong amen, amen na ci tantan ve. Ahi hangin damdamin hauto semsem, thugen ding khawngah mun khat le nih hong kisam to ta. Tua hun ciang kisap om nawn lo kisa. Nei kisa zaw pian, nidanga mai pen limsa nawn loin, mi khatpeuh in Pasian thu nungta takin gen le zong zaknopsa nawn lo, la hoih mahmah kisa le zong zaknopsa nawn lo. Nidanga i TV et muhnop i sak mahmahte tun i et kik ciangin muhnop kisa nawn lo. Topa'n hong hopih ngiat ta hen. Khaigoi tu inah maw, kha lamah ei hau luaih maninah tuzan inah zawng kik ni, duh hau ni, kisap hau ni guai. Hau lua naih ciangah Lai Siangtho sim ding na ngaihsun nawn kei ve kha lamah. Thei gai maw, thei gai lo e. Kha lamah hau kisa lua naih tak ciangah na YouTube ah sermon ngaihna om nawn lopi. Kha lamah a zawngkhalten maw YouTube khawngah sermon mah na ngai ngai nuam uh e. En na ngai ngei nawn lo, bang hang? Kha lamah i kisap tawm lua hi ve. Kei bang tulai Step to Christ pana kipan kikin Khrist kiang zotna ka khitui hong luangsak ding a tam dan. Nidangin maw tuaten khitui hong na luangsak lo. Ka sim kik kik ciangin ka khitui hong luangsak ei tak ciangah aw, kisap a hau mahmah hi maw, kingei maw ci e. Hih bangin gen dih ni. Pasian thu gen siam mahmah khat in Pasian thu gen siam maw siam lo cin zaw ni ei aw. Hong gen inah kha lamah a gilkial mahmah khat le kha lamah a gilkial vet lo nih om ahi ve. Kha lamah zawng a kisa mahmah khat le zawng a kisa se lo. A nih bawl tu khawm. Zawng a kisa zaw penpen in bel speaker pa i thugen pen lak ding tampi tak nei, bang hang amah zawng photphot ei tak cianga hi tak mah ei, kisam tak mah ei ngei maw ci-in la ziahziah, la ziahziah. Zawng a kisa lo zaw pen in bel bangmah lak ding nei se lo, kikhop tawp hun tung dek lo maw le ci a man nai na en en e. Tuate sungah guai Kha Siangtho lut thei lo ahi. Leitung hi ciang hi ta, hun nunung mahmah hi ta. Lasak a zong e, worship na a ci dih ni ei le kha lamah a zawngkhal pen in vanhauhna kei ah hi zo cih kisa leh a zawngkhal mahmah pen in hi mah ei, vanhauhna kei ah hi zo ci-in thangah takin om e. Ahi hangin kha lamah a zawngkhal se lo pen in vanhauhna kei ah hi zo ci bangmah a man na awlmawh se lo. Khatvei na dinmun na kingaihsun o leh midang dinmun na kingaihsun kei o. Na dinmun hih bang ahi peuhmah le tuzanin tutung i kikaihkhopna tungtawnin kiniamkhiat takin i Topa kiangah, i Topa lamah kihei ni. Halleluiah. Topa na hopih ngiat ta hen. Hai guai, khatvei ngaihsun dih ni aw. I gilkial hun mahmah ta ahi tuni inah. Nidanga kawlkai khum mahmahte khong tun khum kisa nawn lo hi. Nidanga Pasian thu zaknop mahmahte zaknop kisa nawn lo hi. Leitung buai semsem, sum kizong semsem, minthanna kizong semsem, hauhna kizong semsem, kibuai semsem. Pasian thu kilunggulh nawn lo semsem. Pasian itna hong lengkhia a, a kammalte kiakkeu tunga guahtui a kiasuk bangin mipite in, aw, Jesu itna feel thei uh. Tua ciangin hih hong genkhia masa pen ahi ve. Mipite in bang a gen tam maw cih a taka, khai le ute naute na ngai un. Kha lam thu ah zawngkhal a kisate tungah vantung ki-ukna thu ahih manin thupha ngah mi ahi hi ci a hong gen. Tua hong gen lian pen bang a deihna hi tam maw ci a kan uh leh, tua hun lai-a pawlpi makaite pen amau kha lam thu ah hau na kisa lua. Farisai pan bang thu a nget cianga bangci thu nget hiam cih leh, Topa aw, ni khat, sorry, kal khatin nih vei an ka tang hi. Hua taka siahdongpa bangin sum ka na sim kei a, mawhna ka bawl peuhmah kei a, lenmui le sale dih na deng sehsuah ka pia a, kei bel ka mawh het kei hi ci a thu ngen. Kha lamah hau lua tua pa. Ahi hanga a gei-a siahdongpa leuleu mawh kisa ngaungau ahih tak cianga, siangtho kisa vet lo ahih tak cianga, a dipah a khut nga in vantung lam zong dak ngam loin kun khiukheu in, Topa, kei mimawh hi ing ci a, a thum a leh tua mimawhpa i thumna pen Topan dawng zaw. Tua a zawngkhalte mi hampha hi ci hong gen to zel in, ahi hang ci. Tua lai-a Jesu kiang hong paite lakah pawlkhat bel kha lam thu ah zawngkhal kisa mahmah uh hi. Pasian thu ngaih ding lunggulh mahmah. Tua mual tungah Jesu gei-a omte lakah Jesu sianthona hong zamkhia a ngahte in zawng hehpihhuai, mittaw le guaktangin om ahih lam uh kithei uh a, mite khempeuh in gupkhiatna a ngah theihna dingun Pasian hehpihna a ngah ding lunggulh ngaungau uh hi. Aw, tua Jesu i hong gen pen tawldamna pen aw ei, ngah leng ut tak hi ngei maw ci-in lunggulh ngaungau uh hi. Sim zel lai ni aw. Amau le amau a kigumkhia thei lo cih a kitel, kicinna le hoihna nei lo, Khrist kiang pan huhna a lamen. Khaiguai, na ngaihsun ngei na, Lai Siangtho sim sawm sim zo vet lo hi ve. Kikhop hun bang khat ve ciang haksa lua e, pai ding lap ding zong. Ahih tak cianga amah le amah hi zo vet lo ahih tak cianga Khrist kiang pan huhna a lamen. Hih mite ahi ve kha lama zawngkhal lam a kithei, Jesu in thupha ngah mi a cihte. Amah le amah a zawngkhal lam kithei. En lai ni aw. Jesu pen, en ci le, leitung mawhna a lakhia pa hi a, mawhna a kikhel nuamte a dingin maisakna om hi. Pasian thuciam in Topa in hih bangin ci hi: Tu-in hong pai unla thu kikum khawm ni. Na mawhnate uh puansan a bat hangin vuk bangin hong ngo ding hi. Na mawhnate uh si bang a san hangin tumul bangin hong kang ding hi. Note sungah lungtang thak ka hong guan ding a, na suang lungtang uh hong lakkhiatsakin mihing lungtang hong guan ding hi. Tu laitakin zawngkhal a kisa mahmah ahih hanga, tua a zawngkhalna pana a paikhia zo lo Topa, kisap hau taktak hi ngei maw a cite a dingin, tuzanin ZAC pawlpi mite le lenglate le live pana hong ente a dingin mawh maisakna om lai hi. Halleluiah. Khatvei kipat kik theihna hun om lai hi guai. Ngaihsun dih ni, bangtan vei ahi a hih banga i om ding, bangtan vei ahi a Pasian thu lunggulh se lo a i om ding. Kha thu sungah zawngkhal a kisa, a sungah hoihna khat beek zong om lo cih a kitheite in. Nang le na kingaihsun ngaungau sin le tun. Khat bangmah zong kisap nei lo a kisate in Jesu en le thahatna le dikna ngah ding uh a, vangik pua-in a gim mite aw, hong pai un, lungsim tawldamna hong pia ding hi, ci-a a gen mah bangin kha lamah na zawnna, na thanemna pen hehpihna tawh hong khek dingin hong zawn hi. Tuni-in nang zawng kisa lua, Topa tuni in a thakin nangmah hong ki-ap kik nuam ing. A thaka nong lawn kikna lunggulh ing ci-a amah i lunggulhna tungtawnin aman bangci, tua na lunggulhna pen ama hehpihna tawh aman hong khek nuam hi. Topa in hong hehpih ngiat ta hen. Ok, ban pai ni ei leh Pa itna a ngahtak kuamah i om kei hi. Yes. Himah bangci hi ta Lai Siangtho in i hoih penpenna mun zong bangci hi ta, puansia, beel puansia bang lel hi. Pa itna a ngahtak kuamah i om kei hi. Ahi hang Khrist eite tangah a ding Pa siangtho a, ama kiang a zuan peuhmah a tawp dongin honkhia hi. Tuma a beisa na nasepna bawlnate bangbang ahi zongin, tua hanga maizumna bangzahta na ngah zongin, na hihna bang le thanempi mahin hong huh ding om lo, lungkia lametbei na om laitakin amah na zot nak leh itna tawh a kidim Honpa in gamlapi panin hong zuan phei dinga, a itna khut tawh hong kawi dinga, a dikna puan tawh hong tuam ding hi. Tua puan dik hong silh, sorry, tua dikna puan hong silhsak khit ciangin Pa mai-ah hong paipih ding hi. Ei maizum i hihna kiphawk. En bel mi hihna phawk masa. A taktakah ei hihna ei le ei kiphawkin gamla deuh lua ta veng aw tuni-in. Lai Siangtho tawh kigamla deuh ta veng aw ci-in ei le ei kiphawkin, tua i kiphawk khit lian ciangin kisikna tawh Pa lam zuan. Ahi hang bangci, bangbangah a zumhuai phial zongin Pa lam zuan. Tua i zot ciangin amah in gamlapi panin eite hong zuanin a dikna puan hong silhsak. Tua puan hong silhsak khit ciangin Pa mai-ah hong paipih dinga, honkhiapa Jesu Pa mai-ah eite tangin Pa kiangah, Pa aw, hih mimawhpa tangin kong ding hi. A dikna puan hong silhsak ahih tak cianga Pa mai-ah hong dingin, a nungah ei hong dingsakin, Pa aw, hih mimawhpa tangin kong ding hi. Hih mimawhpa en kenla, kei hong en zaw in, ci-in hong thumsak hi. Halleluiah. Tua mun lianah en, aw Topa, kei mimawh mahmah, ka tangin Jesu ding. Pa in i mawhna hong mu thei lo. Tua lian ciangin en i hihna bangmah tawh Topa kiangah va zuan lo ding i hiam? Satan in hong bawlsia, i mawhna hong phawksak zel, tua sangah a nasia zaw in Jesu in a sisan vangliatna tawh hong thumsak hi. Hai, tua ciangin khatvei ngaihsun dih ni. Bangtan vei a hia leh Topa tawh i kigamlat khit. Hih bangin gen dih ni aw, a tawp lam hisak ta ni in ah, i zan phatna hihna tawh kizui in. Hih Vandenberg a cih khat om in ah, 1948 le 1990 kikal hun lai tengin om in, a zi kiangah a zi in kongkhak honin, na pasal e ci. A pasal omna zongin a pasal kaikhia in ah, lui lamah tuaksukpih in ah, thu om peuhmah lo a, a pasal kaplum hiau e. Tua khit cianga a mai kha kim khawng cianga a inn ah va pai leuleu in, a kongkhak va tum leuleu in, na tapa hong sawl in ci leuleu in, tua a tapa a awm pan kaikhia in, tua a nu i muhna maitangah a tapa kaplum leuleu e. Tua a kaplup leuleu cianga a nu in thuak zo lo, sibuk. Hun hong pai zel in a suahtakna hong ngah uh. Suahtakna ngah uh cianga tua hun laitaka galkap le palik a uang lua a gamta kua teng hiam, human right a susia a, a gamta kua teng hiam ci-a a thu va kan uh. A va kan uh cianga hih Vandenbroek pen zong hong pa. Hih pa in a hang om loin mi tampi tak that hi ci-in ah amah zong hong kiman ahi ve. Hong kimat ciangah a thu hong kikankan in a pa tate kiangin a thahna thu hong tung in ah tua nupinu hong zongkhia uh. Tua nupinu a zonkhiat ciang uh a tua nupinu kiangah zumah, court ah, thukhen zumah hong pai in ci-in, hih Vandenbroek in ah na pasal le na ta hong thahsak hi. Tuni-in bangci leng hih Vandenbroek pen deih na hiam? Kaplum ding maw, ahih kei leh khailum ding a ngawngah na deih zawkzawk hi hen, ci-a thu dong uh ahi ve. Tua ciangah tua numeinu zong hong dingkhia in, ci ling keuhkeuh kawmin hong dingkhia in, thukhente mai-ah, tuni-in ka pasal le ka tapa hong thahsak Vandenbroek adingin thu thum lunggulh nei ing. Tua thu thum ka lunggulhte pen bang hiam cih leh, Khatna ah, Vandenbroek in ah ka pasal le ka tapa hong thahsak pen Jesu in ka mawhna hong maisak manin ah ka maisak hi ci. Tua a cih lian ciangah court sunga om, zum sunga, thukhen zum sunga om khempeuh mi kihuau ngeingai e. Haisa lua uh hi ding ahi ve. Tua le ka deih dang nih om lai ci. A nihna bang om hiam cih leh, hih Vandenbroek in ah ka pasal a thahna a luang a koihna thei lo hi ing. Tua a luang a paihna hong hilh henla, ka pasal pen limtakin ah gui kik nuam hi ing. Tua ciangin hong hilh henla tua lunggulh ing. A thumna ah hih pa tungah ka deih khat om lai in ah, ka pasal le ka ta hong thahsak ahih manin, hih Vandenbroek pen ka tapa dinmun ah hong om kik henla, that kei un. That kei unla, tua ciangin kha khat in ah nih vei ta ka inn ah hong pai pahpah henla, nitak an kei tawh nekhawmin ka lunglen ka khuangaihnate ka hilh zel, ka koh zel pa dingin ka deih hi, ci hi. Tua laitakin court sungah khitui luangin Pasian min phatna hong piangkhia hi. Haigoi khat vei kingaihsun dih ni le tuni in ah, hih pawlpi ah kum bangtan vei ahia na om? Na om zawh bang sawt lua kisa thukham 10 lot ngah hi lo na hia? Hih pawlpi ah na om sawt lua kisa na ha pak setsat hi lo ahia? Hih pawlpi ah na om sawt lua kisa in, tua pa thugen, tuate lasak, ei pawl upna tawh kituak kei bang ci satsat thei hi lo na hia? Hau tak ci maw tuni in. Mi mawhna bang tel lua kisa a kap dingin vot si duh bang hi lo na hia? Hau tak ci. Ang Farisai a hau mahmah pa in maw, Pasian kiang a thungetna kidawng lo ahi. Haigoi, tuzan khat vei kiniamkhiat takin hong ngaihsun dih ve. I zawn lam khat vei ngaihsun kikin Topa, nangma lamah a zawngkhal a kisap tampi tak a nei lai pa hi ing ei. Thugen khat bek tawh zong ka khitui a luang theihna dingin, lasak khat bek le Lai Siangtho mal khat bek tawh zong nangmah hong lunggulh kik ngaungau dingin Topa tuni in ah a lamdang takin keimah hong lawng dih ve ci dih ni guai. Pasian thu maw i zak theih loh hun a om tam? Sawt lo in hong om inteh. Revival bangbang tan vei i nei zel zo tam thei khang. Leitung kigak semsem, Kawlgam bang smart card hong bawl uh, Sunday law om theih theihna dingin. Leitung kigak semsem, income i sum ngahna khempeuh hong theihsakpih ta uh tun. India bang Khristiante hong kinek semsem, hong kinek semsem tun. Suakta takin biak i pia thei nawn kei tam maw cih nop huai. Khat om leuleu a lungmuan huai vet lo khat bang hiam cih leh, Mama White in hun nanung thu hong gen ciangin mitphiat kalin thak khatin hong kikhek vat ding hi ci. En bel damdama siatna hong tungtung ding, tungtung dingin ah, hi hiathiat dingin, Sunday ana hiala tannate hong tung ding hi ci i sak a leh, na hi loin thak khata hong tung vat ding. Tua lai munah ei kisap nei kisa lo a om hithiat lai i hi a leh guai, i kha dinmun khat vei i kingaihsut kul hi. Topa'n hopih ngiat ta hen. Hih thu i gen laitakin midang na vei kei o. Aw, tua dingin hoih ta kei na ci kei o, tuzanin nang a dingin kisam ahi aw guai. Khat vei ngaihsun dih ni. Nepal a siatna hong tung hi maw? Maranatha na na sim ngei un a, hun nanunga hih zahtaka siatna om, hih zahtaka genkholhna tangtung to ziahziah lakah a pawlpi mite a khanlawh tuan kei uh leh, Sinai mual a zinling le kekkia in zong khanglosak zo nawn tuan kenteh ci. Tunin guai khat vei ngaihsun dih ni ei leh, guai a Sabbath school khawngah i kinialpih kheuhkheuh khawngah om lai-in a, tuni-in a kilem, i kilempih lote khawng tawh kilem hun ta a, Kha Siangtho guah nung hong zu nuam lo ta kawmkal ah tuni-in a ngah dinga kilawmte a ngah dingin kithawi lo i tak ciangah tuni-in i pawlpi hih ciang a kitung hi. Hih hun nunung mahmah ta tuni-in Topa, a thakin ka pawlpi hong lok kik in. A thakin ka mimal, a thakin ko innkuan hong lok kik in. Ka zawngkhal zia uh Topa hong kitheisak kik in ci dih ni. I maw? Ngaihsun dih ni. Laodike pawlpite siam kisa lua amau. Bang siam kisa uh? Mitna zatui tho uh ei ve Laodike pawlpite in. A zatui tho uh pen mitnate in nuh leh dam ahi ve. Khat om leuleu silk puan nam khat zong tho uh ahi ve. Tua a puan uh pen hoih lua mahmah in gamdangte in lei ziahziah uh ahi ve Laodike pawlpite. Tua ciangin khat om leuleu, tuinak khat nei uh hi a, tua tuinak uh pen hot spring a sate hi in, tuate khawngah damlote hong cithakte khawng kibual uh leh damna ngah uh e. Tua pen Laodikea pawlpite in kiphatsakpih, kiletsakpih in ah hau na kisa lua amau. Ahi hangin Pasian in bangci gen, no Laodikea pawlpi mite aw, leitung lamah no hau kisa maw? A taktakin ci leng maw, na mit uh a vak taktak nadingin tuate sangin khalam mitvakna kei tungah hong lei zaw ve vua. Na mawhnate uh a kiselcim theih nadingin puanpi kei kiangah hong lei zaw ve vua ci-a aman na gen e. Tuni-in ah ngaihsun dih nei leh a masa lai hih pawlpi a kiphotcilh lai sang tun mi zong kicing ta, vanzat zong kicing ta, khalam e leh bang ciang Topa'n hong hopih ngiat ta hen. Khaiguai khat vei ngaihsun dih ni, kitap lam manawh maw tuni-in, kipumkhat lam manawh, mi deidan lam manawh maw tuni-in, a huai lam manawh, Kha Siangtho tawh kigamla semsem maw tuni-in, amah tawh kinaih lam semsem manawh zaw. Hih hun nunung mahmah ta khat vei khaiguai lungngai dih ni. Hih ciang tawh a lemtam. Hong kumsuk ni ciangin pha hi ka ta, hong ciah ta in hong ci tam. Tua pen tuni in ah a masa penpen zanin eimah le eimah i kingaihsut ding hi phot hen aw. Nangmah le nangmah khat vei na kingaihsun phot in aw. Ka zawngkhal hi tuni in kei, a zawngkhal mahmah hi nuam ing guai. Kha lamah kicinna bangmah a nei lo Topa. Duh tampi tak a nei lai na tanu na tapa hi nuam hing. Ci-in a zan khatna dingin tuzanin Topa kiangah i lungsim pia lo ding i hiam guai. Hun hong bei ziau ding hi. Hun hong bei ziau ding hi. A dahhuai mahmah khat leuleu pen maw, Khristian tampi takte speaker te tung kinga e. Tua hong pai ding, tua hong gen ding, tua panin ah hi ning ci kinga den kei e. A hang a taktak a maw, Jesu lo ngal hong domto zo kuamah om lo. Jesu lo ngal hong siansuah thei kuamah om lo. Tua dingin tuni nang na lungsim kongkhak na na hon photphot kul tu dong i revival. Khangnote zong youth camp pai suak lai ding. Tua ciah youth camp a dinga ei tu in ah a na kiloklok khol i hi ve le guai. Khanlawhna piang nuam lua, piang nuam lua, Kha Siangtho in na sem nuam lua. Ahi hang en i lungsim kongkhak khak tentan lai hi veng guai. Tua ciah tuzanin, tuzan mahmah kipanin Topa, kei bel nang lamah a thakin ah khanglo kik nuam ing ei, ci lo ding i hiam guai. Ngite, tun zing hong hi dingin, zing bel Sabbath program teng tawh hong bei ziau leh, Nipi ni Sunday zan hong hi leh i hun teng khempeuh a man ding hi ta mai ding hi. Am mahmah lo ding i hiam? Ci-in mite, tuni-in ah tua ciang tawh tuni a kihanthawn hi ni hangin ah, i genkhiat kammal i vekpi ei tan ciat in Topa'n thupha hong piaksak ngiat ta hen. A hoihna a vangliatna gen zawh hi lo. Cih tawh mite, hun zawh lo nong kohna nei la sa khawm ni in, tua ciangin ah hun zawh lo nong kohna hih lam pan ah hong nei ding hi ung, na ziat lam khut tawh. Mipite i tutmun panin ah ding tek ni aw, ding thei teng khempeuh. A hoihna a vangliatna gen zawh hi lo, a muanhuai bel Topa. Hunte kikhel in na kisiat a, cikmah hun a kikhel ngei kei. Leitung mai ngatin, leitung mai ngatin, amah thu dawn kei zong. Hong itna kip lai zen, hong itna kip lai zen. Nau banga nong kem Lungdamin Topa kong phat hi. Na ziatlam khut tawh keimah nong makaih a, gulgam khat ah haksatna kuampi galkhat dong a, na ciangkhut in kei mahlam nong lak manin a bei thei lo. A thak itna tawh kei nong it a, a kul thei lo na hehpihna lian kong phat hi. Na sungah nungta a kipan tu ciang dong honsukin an nong pia. Lungsim kha lau loin ka hatna nong pua hi na liang ko tungah. Ka lungsim tawngah ka ngaihsut khempeuhte sit loin nong pia a, ka mailam ding nong gelsak khempeuh a sia om lo hoihna bek hi. Na ziatlam khut tawh keimah nong makaih a, gulgam khat ah haksatna kuampi galkhat dong a, na ciangkhut in kei mahlam nong lak manin a bei thei lo. A thak itna tawh kei nong it a, a kul thei lo na hehpihna lian kong phat hi. Na ziatlam khut tawh khat vei sa lai ni. Na ziatlam khut tawh keimah nong makaih a, gulgam khat ah haksatna kuampi galkhat dong a, na ciangkhut in kei mahlam nong lak manin a bei thei lo. A thak itna tawh kei nong it a, a kul thei lo na hehpihna lian kong phat hi. Mong nei lo itna tawh hong cing hong kem kong biak Topa aw, tuzanin ka genkhiat thute uh thupha hong piaksak inla, nangma lamah zawngkhal a kisa ngiat a, deih le duh kisap a haute hong hisak ngiat ta in. Nidang lai-a ka nunluite uh Topa ngaihsun kik in. Nidanga ka lawpnate uh Topa a lunggulh kik a, nidanga ka lawp bang uh a Topa lawp kik ding a lunggulh, nangma lamah a thahat kik ding a lunggulh kik a, nangma lamah ka zawngkhal zia uh a phawk kik na tate hong suaksak ngiat ta in. Lungdam ung ei Topa, ka zan masa penpen nong gualzawhpih manin ka lung uh a dam hi. Hun om lai khempeuhte Topa nangma khut ah kong ap uh hi. Zingci lai munah kimtakin nangman hong kaikhawm inla, tu-in a ciah in kikhen ding hi ung, hong cing hong kem inla, nawngkaina tuamtuam hong nawngkaisak thei tuamtuam thu nei zawte tawh ahi zongin Topa nangman hong kipelhsak ta in, inn lum lo lum cidamte hong tungsak ngiat ta in. Lungdam kohkawm in thu khempeuh ka Topa Jesu min suangin hong ngen ung. Hehpihtakin hong sangin a vanglian kong biak Topa ka Pasian aw. Amen. Amen. Biakpi inn ah mangpha man ni ei. Zing ciangin kimtakin ah kikaikhawm kik ni. Zing ciang hun 3 mah in ah maw, Sabbath School zong om lo ding in ah mate. Session thum ah Sabbath School a sermon khat, Divine a sermon khat, AY hun a sermon khat maw. Hun thum zang ding hi hang e maw. Tua mah in ah kuamah hong pel kei vo maw. Hello. Vekpi nitak pha. Zing ciangin ah hun lap 20 Sunday nitak om lai. Bus tawh kidawn lo ding. Kha lamah Zawngkhal a kisate zuan ding.